Tabiribasing Amadi Miyang Tabiribasing Bunirmla Tangjam na Taram no Chiri. Hawsing Makasa Tazarak Bada Lantok Sari, Nasigi Phal Amadi, Matam Wapham. Ahan Bada Lantok Sari, Nasigi Phal, Miss Rashi, Losing di Jawi Adubu Fudok Badi Wagani. Yet Lambadi Kokani, Yanabada Shoot my Tiva Bibi Naba Leroy. Ating badana hena may pakani laysa pakang singi oina mitom na yangti. Brisrasi nung tilfa wakal tokani oiza oitak yam na fangani pangning batabak lay na pangani. Marup tazabadi ngasi sului napal na tati laysa pakang singi oina laybag toy na fay. Mitun rasi numiyong bafawa aru batabak pang batjak silu yaragadi nasana nay natana kana mataloy na gano nung tildadi safarani. Sendong fangani lisa pakang singi oina ngay ko anam dan gano. Karkarasi nung til pung ani fawa kana jaw haibale afa batabak panghauro yanaba afa apun naba kara layrabaso mingchat fangani lancangani. Lisa pakang singi oina ningba mapachay. Singharasi natak thombaga lana khanaba mitom na lana paktok pigani namit na singu laibak favana ningba mapa chaba sel fangbadi laigani lisa pakang singi oina warau na rasu karadi farani kanyarasi nung tilda miyam mipairamba kokcharani khusau thaba yagani thaunaf hanganu nolukpa haitrabadi irang puradi Nasa nanay miyanga kainani lesha pakang singi oina ingtana layo. Dolarasi yamna hay singba singna taupang bangamgani natak thongbana suchali jingna ningay layti lalon itik tinung tilda kanagani marup na diwaraw nagani lesha pakang singi oina hay jabatabi gani. Bersik rasi numiyong bamatong pawa afawa kong salay lay guru giwa tarwaga pang batabag kuding may pakani afa apun na bakara dilay gani lesha pakang singi oina chinyang gano. Danu rasi wakal tokani amadi ningba kwaidagi hena tong gani natagtong mana asway ba yeng ba amadi mahu chaw bana natsa nanayda tati ba dilay lesha pakang singi oina nung shibana chali. Makarasi numiyong bamatungda oija oitak soidana fangani lai guru na chanbirani ngang sakpa pakchagani nasana naidi kaina ba yai finganu leisha pakang singi oina mari fagatkani kumbarasi pangning bathabak pangba yagani wagani amadi marup mapanga mari ifafaroi pinganu poram sinbadi hai arang arak losinba yagani Lesha pakang singi oina ngang tok pada pakjagani aroi bada minarasi nungtil fawa michang yami sendong chawna lay anowa thawramda pukning changani yanaba amadi naral da huran banat mitabadi layri lesha pakang singi oina mari hanagum phai ngasigi matamatang gi Wapham da puduna lakchari war on drugs campaign miyam hopna warep longminargadabani Hauzik satharagli war on drugs campaign asi kumjalis sing ani taratarit ki Mars tara mangadagi BJP na luching ba lengak lerakhi baga thangnaba jahi English sing ani tarani pandagi satharakhi bani ahan ba BJP na luching ba lengak tugi punsi term loisan kre anowa tarani thoi Shubha Manipur Legislative Assembly gi Mikhal pangthoklaba matung dasu amuk hanna BJP na luching ba lengak amuk lerakpadagi campaign asi makasa tharakli jahi manga hena leptana sangsilakpadagi hauzikti mayai kabat illegal drugsing amasung popi pambi gi mayok da sangsilakli ba akanba lanasi mai pak parom da sangsilaklaga iroina na tangkai sangsilakli jawraba amasung akanba lansigi lanbungi mayai jabuk yausilakli haibiyari Korak hangdana thorak lamba drug ka mari laina ba tawdok sing fana yamna fat patharakle taseng namak lan asi mai pak parom da sangsilakli haibiyari Adubu, lansina fibam si yorak laba fawada drug pagadaba, commando personnel sing na drug pusilakba, police na drug fana na bahona rakpada, on sinduna
attack tawrakpa police ki gari thugaiduna amang ata thoalakpa drug pusilakpa miyo sing maikaidagi su khongfam handuraktaba popi pambi thaba yade thaganu tharabadi faraga chairak pigani hairaba fawbada mafam karada leplabasu mafam karadadi adumak lep tabagi pivam tengnare hairiba sing asi hauzik oiriba lan asigi chap chaba masak ni amasung saktam ni fivam sidadi civil police masigi drug kamari lainana unit singdagi handuraktuna Manipur Rifles amasung India Reserve Battalion gi personnel sing phawba illegal drug sing phaba punbagi ayaba pide popi pambi sing thaba mafam sing khangdoknaba honabada drone phawba sizinnarakli jangsinduna yantatlubada khudong chadaba mafam singdana drone sizinaduna hidak chai thabagi thabak phawba chatharakli popi pambi sing yantatkani haiba miyoi singda Thanghai amasung sel gi tengbang pawa lenga ki minister na piba horakli pumnamak asi takpadi lan asibu changsinduna sorak choknarakliba lenga ki maikai dagi lan sigi lan famda mai pakpagi pajeng firal thetriba fawba changsin khigani haibani khongfam handoktana changsin pham su thoi maramdi ison kangsonda thokpa drug kamari leinaba thodok singna illegal drug singi Manipurda pusilakpa state sida transit point khaktamak ohelakpagi mathakta mayai kaba chinjak sigi ipakta iraknaba miyoi sing maru oina inkhalakliba miyoi singi masing nongmanongmagi hengalakli masigi araiba khudamna drug di addiction center singi masing yamna hengalakliba asini aduga jumna Manipurda pusilaktuna marang kaina fanganba topa mafamda amuk putoki badanatana asigumba drug sing asigi songpam factory pawba lairaklabani Oirakliba fibam sing sidadi tangai fadana akan balan asi jangsilaktaba yadabagi jangsilaktuna soknaraklibani adubu hauzik lakliba Wapham di drug ki mayokta jangsilakliba lan asi mayai chabukta amasung tampakta lepkhre khangtapta lepkhre amasung mai pak laroi haibanati Chahi mga chumna soknarakpada ngasi fivam si fawa yawanduna ohelakpa ngamlabani lemhauriba saruk singsi loisin kinanabagi lanjangda leibak miyamna su furup kangluf natraga liningi khenaba thamdana humna saruk yasili haibani Wapham asi lenga khakta sungam ngamlaroi haiba kubak kunam kubagi Kubak namata khubagi thaudau tahalagumsi khut ani changduna khurasi masini pujarakliba matam matamgi Wapham